Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ko e ʻuhinga ko e ʻaho ni ko e tāpuaki e lau ko eni ko e Luke vahe 19 veesi 1 ki he 10. It's a blessing. ʻOku hanga ʻe he talanoa ko eni ʻo huluʻi mai ki he meʻa ko ē ʻoku ne fakafōtunga ko ē ʻetau moʻui, ʻoku tau lolotonga moʻui ai. He ko e talanoa ia ko eni, pea ʻoku kei ʻomai pē ʻa e poupou ko eni. Ko e fehuʻi ko eni, ko e fehuʻi ke ʻoatu fakafoʻituitui ki he moʻui kotoa pē. Pea ʻoku totonu ke tali ia ʻo aʻu ai pē, pe kapau ko ha faifekau koe, pe ko e tokotaha koe ʻoku ke lotu, pe ko e tokotaha koe ko e siasi ʻoku ke ʻalu ki ai. Ko e fehuʻi ia ko eni pē mai. ʻOku ke ʻosi ʻiloʻi nai ʻa Sīsū pe ʻikai? Ko e vilitaki ko ē ʻa Sīsū, ko e hangē ko ʻeku naku lave ko ē heʻeku kiʻi vahevahe taha. ʻAlu atu ko ē ʻa Sīsū ko ē ki Sesalia ʻi Filipai, mo ʻene kau ākonga. Naʻe fai ai ʻe Sīsū e fehuʻi ko eni, ko hai au ʻi he lau ʻa e kakai? Ē? ʻOku ou tui naʻe aʻu pē hangē ko e lau, ko e fononga atu eni ʻa Sīsū ʻi Seliko, talamai ʻe he folofola ia ʻoku fifili leva e tangata ko eni, ko hai ʻa Sīsū? Ē? Pe ko hai nai ʻa Sīsū? Pea ko ʻeku talanoa, ko e talanoa ia ko eni ʻoku mahuʻinga ke ke tali. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mālie taha eni ia. ʻOku ʻi ai e kalasi ʻe niʻihi ʻoku nau ʻalu nautolu ki falelotu ka ʻoku teʻeki ai pē ke nau fetaulaki nautolu mo Sīsū. ʻOsi ʻoatu mo e lakanga ia ki ai, ke hoko ko e tokotaha akonaki, tokotaha, ē, ʻoatu e lakanga ia, ko e fehuʻi, ʻoku ke ʻosi ʻiloʻi nai ʻa Sīsū pe ʻikai? ʻA ia ko hono ʻo aʻu pē ia, ko e sai, ʻoku ui ko e fata ko eni, ʻoku ʻosi ui e tangata ko eni ke hoko tokotaha fai hiva. Hiva kuaea, ko e ʻuhinga ko ʻene leʻo lelei, ko e fehuʻi ia ʻoku, kuo ke ʻosi ʻiloʻi nai ʻa Sīsū pe ʻikai? Ē? Kae fakafetaʻi ʻoku ʻi ai ha kiʻi tangata nounou, pe ko e popilikane hangē ko e lave ko e folofola, pe ko e tokotaha, ko hono liliu e taha ʻoku lave ko ē ki ai, ko e tokotaha fai angahala. Ko e foʻi lea ko eni ko e loi. Ē? ʻA ia tau pē ko hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ko ē ki ai ʻa e tokotaha ko eni. Ko ʻene loi ko e ʻuhinga kae tuʻumālie. Ē? ʻAlu ʻo tānaki ʻa e koloa, tānaki e paʻanga, tuʻumālie. Ko e tuʻumālie ko eni, ko e tuʻumālie ia ʻoku ʻiloa ko ē ʻoku lave ki ai ʻa Paula kia Tīmote pē mei ko e paʻanga ʻuli. Ko e hā e paʻanga ʻuli ko eni? Ko e paʻanga naʻe maʻu ʻi he kākā, ko e loi, ē? ʻIkai ke nofo e tangata ko eni. Ko e, ʻoku tali ʻe Sakeasi ia, pehē mai kiate kitautolu he ʻaho ko eni, ʻoku ou ʻiloʻi moʻoni ʻa Sīsū. Ko e tali tonu ia ki he fehuʻi. Pau ʻe ia eni ke fakaʻekeʻeke, ē? Ka tau ʻilo foki he ʻaho ni, ʻi ai pē meʻa ʻoku hoko, ʻoku feinga letiō, feinga TV ke fakaʻekeʻeke, ē? ʻA ia ʻoku ou tui ko e meʻa eni ʻoku totonu ke fakaʻekeʻeke, fakaʻekeʻeke ange ʻa Sakeasi pe naʻe anga fēfē ʻene ʻiloʻi ʻa Sīsū. Ē? ʻA ia ko hono moʻoni, naʻa tau ʻosi ʻilo pē talanoa ko eni, lele, ko e lele, ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi, manatuʻi foki ko e lele ʻa e fanga kiʻi pukupuku pea nounou. Ko e ʻosi taha ia, te tau luelue pē tau maʻu. Ka naʻe lava pē ʻo move ʻo mavahe ki muʻa ʻo ne kakai ki he fuʻu sukamino ko eni. Mata ko ua. Naʻe ʻalu atu ʻa Sīsū, naʻe kiʻi lave hoku tokoua ʻanenai, ako ʻanenai. Talamai naʻe aʻu atu ko ē ʻa Sīsū ko ē ki ai. Naʻa ne ʻiloʻi ai, ko e tokotaha ko eni, ʻoku ne fiemaʻu ke ne ʻiloʻi ia. Pea ne ne ui leva kiate ia, ke ne hifo ki lalo, ē? Ko eni ua, ka ʻi he ʻaho ni, te u ʻalu atu leva ki ho fale ʻi he ʻaho ni. Sai, ʻoku ʻi ai pē kakai tokolahi ʻosi fiemaʻu ʻe Sīsū ke hū atu. Ka ko koe pē ʻoku ke taʻofi. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ke taʻofi ai, ʻoku ke fakakaukau, ē? ʻA ia ko hono moʻoni he ʻaho ko eni, kāinga. Te ke fakaafeʻi koe kakai kotoa pē, te ke fakaafeʻi kakai ho kaungā tangata, ka ʻikai ke tatau mo fakaafeʻi ʻa Sīsū. Ko e taimi ko ē te ke hū ai, taimi ko ē ʻalu atu ʻa Sīsū ki ho fale, te ke ʻilo ai ʻa e nāunau pea mo e lelei ʻo e moʻui. Moʻoni ko e ʻOtua ia ko e māʻoniʻoni. Hala haʻane momoʻi angahala taha. Kae fanongo ki he lau ko ē ʻa e kau Fālesi mo e kau Sātusi. Kuo ʻalu e tangata māʻoniʻoni ʻo feohi mo e kakai angahala. Fanongo mai kau tala atu kiate koe. Tala mai he folofola kiate kitautolu, naʻe ʻalu atu ʻa e maama ki he feituʻu fakapoʻuli, pea naʻe ʻikai ke ʻi ai. Naʻe ne ikunaʻi, naʻe puli e fakapoʻuli. ʻIkai toe kehekehe ʻa e ʻalu atu ʻa e māʻoniʻoni ki he angahala, hangē ko e lau ko ē ʻa e kakai, kuo liliu ʻetau moʻui ʻetau māʻoniʻoni ʻiate ia. Fanga tokoua, ko e vahevahe ko eni ʻoku ou tāpuakiʻi ai. ʻOku ou tokanga ki he veesi hono 9. Pea pehē ʻe Sīsū kiate ia, ko e ʻaho ni kuo hoko mai ʻa e fakamoʻui ni, ko e ʻumaʻā, ko e hako foki ia ʻo ʻEpalahame. Fanongo, ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻiloʻi ai ʻa Sīsū, ko Sīsū pē taha ʻoku ne tala mai, kuo ke hoko moʻui. Ko Sīsū pē taha kuo tō mai mei hono fofonga. Hangē ko eni. Kapau te u ʻeke atu, kuo ke ʻosi maʻu e moʻui? Kuo ke ʻosi fetaulaki mo Sīsū? Fanongo, taimi ko ē naʻe ʻalu atu ʻa Sīsū, ko ʻene lea eni. Kuo hoko mai ʻa e fakamoʻui kiate koe mo ho fale. Ē? ʻOku ʻikai ke hoko mai fakamoʻui ē, ko u kau ki he siasi, ko u kau ki he hiva. ʻOku ʻi ai maʻuhala lahi moʻoni e fanga tokoua. ʻAi pē, ko u kau, ko u ʻosi moʻui, ko u ʻalu ki he lotu. Maʻuhala lahi fakauliulia. Te ke toki maʻu pē hoʻo moʻui, ʻoku ʻasi he fakapālangi, salvation has come to you. Te ke toki maʻu pē mei he fofonga ʻo Kalaisi. ʻOua naʻa ke tui ke loiakiʻi ko eni. ʻOku te maʻuhala kanga pea te ʻosi maʻu e moʻui. Sio ki he foʻi lea ko eni, ko e lea eni ʻoku tatali ki he kakai kotoa pē ʻoku nau kumi kiate ia mo nofo kiate ia. Ko e ʻaho ni, hangē ko eni, kapau te u ʻeke atu, Sakeasi, kuo ke ʻosi maʻu e moʻui? Tala mai, ʻio, kuo u fanongo ki he fofonga ʻo e ʻEiki, kuo hoko mai e fakamoʻui kiate au he ʻaho ni. ʻA ia kuo u save, ko e foʻi lea ko ē ko e save, kuo te hao mei he mate, mei he angahala, kuo te hao mei he mate ki he moʻui. Heʻikai pē ke ʻi ai ha save, ha moʻui ʻa ha taha taʻe fetaulaki mo Sīsū. ʻOua naʻa ke fakakaukau ko hoʻo kau ki ha lotu te ke save ai. ʻOua naʻa ke fakakaukau ko hoʻo kau ha lakanga pe ko hoʻo kau ha faʻahinga polokalama lotu, kuo ke ʻosi maʻu e moʻui. Te ke maʻu e moʻui he taimi te ke ʻiloʻi ai ʻa Sīsū, ko hai ʻa Sīsū. He is our Savior. Ko ia ia ko e fakamoʻui. Ke ke tali ia ki ho fale. Sai, kae kehe ko ʻeku vahevahe pē, he ʻoku ou tāpuakiʻia he luelue ʻete talanoa ko eni. Tali koe ʻi he ʻaho ni ko ē ʻa Sakeasi ki he fehuʻi ko eni. Kuo ke ʻosi fetaulaki mo Sīsū? Tali Sakeasi, ʻio. Hā e meʻa ʻoku ke ʻiloʻi ai ʻoku ke ʻosi fetaulaki mo Sīsū? Hā e meʻa ʻoku ke talanoa mai ʻio kuo u ʻosi ʻiloʻi ʻa Sīsū? ʻUluaki e meʻa ko eni, kuo u maʻu e moʻui. Hangē ko e veesi hono 9. Ko hono ua, kuo liliu ʻeku moʻui. Ka ʻikai ke maʻu e foʻi meʻa ko ia ʻe ua. Liliu mei he, hangē ko e maʻu ko ē ʻa e kau Fālesi, ko e tangata angahala. ʻIkai. Kuo hoko mai e māʻoniʻoni ʻo e ʻEiki kiate au he kuo u ʻiloʻi ʻa Sīsū. Hono ua, kuo liliu ʻeku moʻui. ʻIkai ke toe ui au ko e tangata loi. ʻIkai ke toe ui au ko e tangata popolikane. Ko e ui au ko e tangata, pe ko e fānau ʻa e ʻOtua. Kuo u māʻoniʻoni, he kuo hoko mai e tokotaha māʻoniʻoni. Kuo u ʻaʻeva ʻi he maama, kuo hoko mai e maama lahi. Ko e ʻaho ni, kuo u ʻiloʻi ʻa Sīsū. Pea ka faifai ange kuo hē hoʻo talia ko ē mei he meʻa ko eni. ʻOku teʻeki ai pē ke ke ʻiloʻi ʻa Sīsū, teʻeki pē ke maʻu. Ka ʻoku ʻoku ke fakaafeʻi ʻa Sīsū ki ho fale, pea ki ho moʻui. Tuku atu, tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Mālō. ʻOku laveʻi lahi ʻaupito ʻoku loto e, tau mamafa ʻoku loto e, ʻo folofola ko eni ʻoku mahuʻingaʻia ʻaupito ʻuhinga ko ʻetau kakai, ko ʻetau kāinga, ko ʻetau kaungālotu. Ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe Sakeasi. Ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe Sakeasi, ko e ʻi ai e konga folofola ʻi he tohi ʻa Selemaia. ʻA ia, ʻa e 29 veesi 13. Pea te mou kumi kiate au, ʻo maʻu au, ʻo kapau te mou kumi ʻaki ʻa e kotoa ʻo homou loto. Mahuʻinga ia ʻaupito, ʻaupito. ʻIkai ko ha tau talanoa ʻoku mamaʻo ʻaupito ʻoku sai ke fakalaka e moʻui e Kalisitiane ʻi he meʻa ko e talanoa tā fakasino. Ka ʻoku tau talanoa mahino mei he folofola ʻa e ʻEiki. Ko e ʻuhinga ko ʻetau sio ki he hala fononga ʻoku tau fononga ai. Ko e hala fononga ki he moʻui ʻoku taʻengata, mo e moʻui ʻoku māʻoniʻoni. Ka ʻoku ʻi ai ʻetau fatongia, ʻe anga e tuʻu e konga tohi. ʻE anga e tuʻu e konga tohi. ʻOku ʻi ai leva e, ʻoku ʻi ai e paati, ko e paati ko ē ʻoku tuʻu ai, ʻo toʻo ʻi he ʻEiki, ko e paati mahuʻinga taha ia ʻo e lotu ia. ʻA e foʻi tafaʻaki, ko ʻene fakahā mai ia ki he tokotaha ʻoku kumi ki ai. Ko e lau foki e tohi ko ē, ko e Saame vahe 145 veesi 18, ʻoku ofi leva ʻa Sihova ki he kakai kotoa ʻoku tautapa kiate ia, ʻa kinautolu ʻoku fai moʻoni ʻenau tapu. Ko e foʻi konga tohi ko ē naʻa ku lau atu. Ko e foʻi tafaʻaki ʻe taha, ko kitautolu ʻoku tau tui, pea tau vilitaki atu ki he ʻEiki. Neongo ʻoku mahuʻinga fika ua ia. Mahuʻinga fika ʻuluaki, ke ala mai muʻa ʻa e ʻEiki, ki heʻetau kumi ʻoku fai. Mahuʻinga ʻaupito ia. ʻAho ni, ʻoku tau fakatokangaʻi e meʻa ko eni, ʻoku ʻikai ke mahuʻingaʻia ʻetau kāinga, fakapapālangi pē talanoa ko eni. ʻOku ʻikai ke mahuʻingaʻia he kakai lotu tokolahi. Tautautefito ki he kau taki lotu. ʻOku ʻikai ke tau mahuʻingaʻia ʻi he foʻi tafaʻaki, pe ala mai ʻEiki, pe ʻoku kau mai ʻEiki, pe ʻikai. ʻE kei lele pē lotu ia. Ko e konga mahuʻinga taha ʻo ʻetau lotu ʻoku fai, ko e ala mai tokotaha ʻoku tau lotu ki ai, ʻo hapai, pea ne fakatonutonu kitautolu, pea ke fakatonuhiaʻi kitautolu, pea ne fakahaohaoaʻi kitautolu. Ko e konga mahuʻinga taha ʻetau lotu. Naʻa tau toki sio mai pē mei he Sāpate kuo ʻosi mei he talanoa ʻo e lotu, ʻo e tafaʻaki ko eni, mo e tali lotu mai ʻa e tokotaha ʻoku tau lotu ki ai. Kapau he ʻikai ke tali lotu mai tokotaha, pe ʻoku ʻikai ke finangalo tokotaha ʻoku tau lotu ki ai, ki heʻetau lotu ʻoku fai, ko ʻetau lotu ki he hā, ko ʻetau lotu ki ai. ʻI he talanoa ʻo e ʻaho ni, talanoa ko ē kia Sakeasi, naʻe mamafa ʻaupito hoku laumālie. Ko e meʻa ʻi he meʻa naʻe vilitaki ki ai ʻa Sakeasi. ʻOku ʻikai ko ha ʻilo pē, ʻoku ʻikai ke feʻunga pē he ʻilo. ʻIlo mei he mamaʻo. ʻOku ʻikai feʻunga pē he fanongo mei he mamaʻo. ʻOku toe vilitaki atu ʻa Sakeasi, hangē ko e fakalave ʻa Pita. ʻO laka atu ia. Naʻa mo kinautolu, fuʻu kakai tokolahi naʻa nau fononga mai. Haʻu pē ʻa e, lue mai pē, fononga mai pē ʻEiki. Pea lele ʻa Sakeasi, ko e ʻuhinga ko ʻene vilitaki naʻe fai. Ko ʻene fakaʻamu ē ke toe hulu ange, ke toe lahi ange ʻene ʻiloʻi e ʻEiki. ʻIkai ke feʻunga pē ʻilo mei mamaʻo. Ka ʻoku ne fakaʻamu ke ʻiloʻi e ʻEiki. Ko e foʻi taimi pē eni ʻe taha ʻe toki ala fakaʻilo mai he ʻEiki kiate kitautolu, kia Sakeasi, ʻi heʻene vivili naʻe fai. Pea ko e foʻi konga eni ko ē naʻe ʻuhinga ko ē pē, naʻe haʻu pē ʻEiki ia heni ki he ʻapi ʻo Sakeasi. Haʻu ʻEiki ia heni, lele ki puku. ʻOku ʻikai ko ho puku, ʻoku ʻikai ko ho tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, ʻoku ʻikai ko e meʻa ʻoku ke ʻiloʻi, ʻoku ʻikai ko e feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ʻoku ʻikai ko ha feituʻu, ʻoku ʻikai ko ha lakanga, ʻoku ʻikai ko ha mafai, ko e tokotaha. Ko Sīsū. Sio ki he taumuʻa ko ē ʻa Sakeasi. Ne fakaʻamu ke ne ʻiloʻi, ke ne ʻiloʻi ange tokotaha ʻoku ʻamanaki ki ai. Mo e tokotaha ʻoku toutou fanongo naʻa ne hanga fakamoʻui, hanga fakamoʻui, kui fakatuʻu e pipiki. Fakaʻamu ʻe Sakeasi ke ne toe ʻiloʻi ange ia. Lele puku. Ko e lele ko ē puku ko eni, ko e lele ia ko e ʻasi ko ē folofola. Mahalo ʻi lalo hifo ia ʻi he funga uma e kakai. Ē? Fakasio holo e tangata ha meʻa, fakasio holo e tangata ha meʻa ke ʻalu ʻo kaka ai. Sio e tangata he fuʻu ʻuluʻakau. ʻUluʻakau e tafaʻaki. Fiu feinga ke sio ki he ʻulu ʻEiki, sio hake pē ki he uma e kakai. Lele tangata ki he ʻuluʻakau. Te sio atu mei ai ki he faʻahinga tūkunga loto ko ena ʻia Sakeasi, ē? Faingataʻa lahi mo. He ko e sio atu ʻasi, ma te fai pehē ʻa e folofola, kapau te tau kiʻi ʻalu ki he taimi ko ia. Tau sio atu ki he fuʻu crowd, ē? Tokolahi. Ko e hanga holo puku, sio hake pē ko e uma pē eni ʻoku sio ki ai. Sio hake ko e sio atu e tangata ko e fuʻu ʻakau eni ʻoku māʻolunga, pehē tangata. ʻOiauē, le. Ko e kau kiʻi, kau tāpuaki ia mo tau tano. Ko e foʻi meʻa ʻoku totonu ke talanoa ai. Kiate au, ko e ʻatamai eni ʻa Sakeasi. Tatau ai pē pe ko e hā hoʻomou fakakaukau mai kiate au. Te u fai ʻeku lelei taha ke u kehe pē ke u fetaulaki mo e ʻEiki. Ē, fakakaukau mai, ko e kaka foki, ko e fānau pē ʻoku kakakaka he ʻuluʻakau. What do you think of me if I am a children? I don't care. I want to see Jesus. ʻIkai ke ko ʻeku kiʻi hū atu hoʻomo talanoa ʻi he vilitaki ko e meʻa ē. He ko e fānau pē ʻoku kakakaka. Mahalo pē naʻe kata atu e fuʻu kau mātuʻa ko eni, ʻoku nau māʻolunga hake ko ē ʻia Sakeasi pea. Ei, fakaʻi atu e ko e kiʻi lea kāinga ʻoku kaka ki he fuʻu ʻakau naʻa tō, ē? Ko au. Ko Sakeasi. Tangata tuʻumālie. Teʻeki ke ʻi ai ha tangata tuʻumālie ʻo lele ʻo kaka ha fuʻu ʻakau. Sio, ko e tangata tuʻumālie ko eni fakalau e meʻa, ʻa e folofola. Ne toʻo mei he paʻanga kakai. Kakai pē eni ko ē ʻoku nau. Ka ko e lau eni ngalo hifo ia ai. Ke ne toe ʻilo ia ha meʻa, ha meʻa. Ke toe lau ia ha meʻa. ʻIkai ke toe lau ʻene ngalivale, ʻikai ke toe lau ʻene koloaʻia, ʻikai ke toe lau ʻene paʻanga. ʻIkai ke toe lau ʻe ia, ʻe lau ia ʻene, ē. Ka sio mai ko hono teunga naʻe tui. Te fakalau ko e tangata tuʻumālie. Ē, tangata sio hake tangata. Ka ko ʻene palopalema, ʻoku sio pē ki he uma kakai. ʻAi, ʻoku mamaʻo, ʻoku Sīsū ia ʻoku ofi mai ka ʻoku ʻikai pē ke sio. Lave ʻene mata naʻe ka. Sio ange tangata ki ʻolunga. Hake funga uma, kakapa hake funga ʻulu. ʻAkau. Lele tangata. Kaka pē tangata mo sio. ʻAi ko nofo sio ki he konga tonga. ʻAi mi toto. Taimi totonu he feituʻu totonu. Tau atu e ʻEiki ki ai. Taimi tonu ʻaupito e meʻa kotoa. Pehē atu pē ʻEiki ia, meʻa hake ʻo ne pehē kiate ia, ʻE Sakeasi. Ko e totena. Ko hai naʻe talaange ki Sakeasi ʻene hingoa? ʻOsi ʻilo ia he ʻEiki e tangata. ʻOku teʻeki ai ke introduce ha taha ʻa Sakeasi ki he ʻEiki. ʻAlu atu e ʻEiki ia ʻo ui hake, Sakeasi. Mana fuʻu ʻohovale tangata. Mana tui foki ko e ʻEiki ia se. Mana tui ʻEiki, ongoongoa ʻEiki ia. Ka ko e fakakoloa lahi ʻaupito. Tau talanoa foki he ngaahi ʻaho ni, Pita. Pea ka, Tolini. Tau talanoa foki he ngaahi ʻaho ni, tau talanoa he ngaahi ui kehekehe ʻoku fai ʻe he ʻEiki kiate kitautolu. ʻOsi ia pea tau talanoa, ko hai kita ke ui kita he ʻEiki, taʻeʻiloa. ʻAho ni ko e ʻaho ni ʻo Sakeasi. Ko e ʻaho ni ko e ui eni he ʻEiki ʻa Sakeasi. Naʻe tālunga he hā? ʻAho ni, haʻu e ʻEiki, hanga ki ʻolunga. ʻO pehē ange kia Sakeasi. Sakeasi. Hifo ki lalo. Hanga leva hifo, fai vave pea ʻalu hifo. He kuo pau ke u ʻapitanga ʻi ho fale he ʻaho ni. Ko e foʻi taimi ko eni, ko e taimi mahuʻinga eni. ʻUluaki, naʻe ʻiloʻi pē ʻe Sakeasi ʻa e ʻEiki mei mamaʻo. Pea naʻe ʻikai feʻunga ia, kāinga, ʻoku ʻikai feʻunga ia kiate kitautolu ke tau ʻiloʻi pē ʻEiki mei mamaʻo. Ke ke ʻiloʻi pē ʻEiki ho ʻalu, ho fakakaukau, ʻi heʻetau fakakaukau ko ʻetau ʻalu ki he lotu. Pe ko ʻetau fai ha ngāue, pe ko ʻetau fai ha faʻahinga meʻa. Kāinga, ko e meʻa ʻoku hulu ange. ʻOku hulu ange. ʻAho ni, ko e foʻi taimi eni ʻe foʻi taimi, ko e foʻi taimi pē eni ʻe taha ʻoku toki hanga he ʻEiki ʻo toʻo maʻana. Ke ne fakaeʻa ia mo ne fakahā ia ki he moʻui hangē ko Sakeasi. Vivili ʻa Sakeasi ki he ofi ʻa e ʻEiki. Pea ne kaka, pea ko e ʻi heni, pea hangē ʻEiki, Sakeasi, hifo mai ki lalo. He ko e ʻaho ni te u ʻapitanga ʻi ho fale. Taimi ko eni ʻoku hanga leva ʻEiki ʻo toʻo maʻana ke ne fakakakato e hala fononga ʻa Sakeasi. Pea ko e koloa mahuʻinga eni, ko e koloa lelei taha eni ʻe maʻu he tangata ʻoku tui. ʻA e taimi ko ē ʻoku ala mai e ʻEiki, fakafetaulaki mai e ʻEiki ʻoku te kumi ki ai. ʻOku te kumi ki he ʻEiki, pea ne ala mai e ʻEiki ʻo maʻu ʻa Sakeasi. ʻAlu hifo ʻa Sakeasi ki lalo. Pea hanga he ʻEiki ʻo ʻave ʻa Sakeasi ki hono fale. Pea ne fai vave ʻo ʻalu hifo ʻo ne tali fiefia ia. Pea tali fiefia ʻa Sakeasi e ʻEiki. Pea lāunga kotoa e kakai ʻi heʻenau mamata ki ai heʻenau pehē, ʻA, kuo ne ʻalu ke nofo mo ha fuʻu angahala. ʻAlu hifo ʻa Sakeasi. Pea fakatokangaʻi ange anga, ʻoku ʻi ai pē foki e taimi pehē ʻi he hala fononga ʻoku tau fononga ai. Tautautefito ki he taimi ko ē ʻoku ala e ʻEiki ʻo ne toʻo mai kau taumātaʻu. Ala e ʻEiki ʻo ne toʻo mai kau masiva ʻo ngāueʻaki, hangē ko kitautolu. ʻIkai ke ʻi ai ha lakanga ia ʻi he siasi, ʻikai ke ʻi ai ha mafai ia, ka kumi pē naʻa te ako ʻoku faʻa, ko ʻenau kiʻi lele ki Nuʻusila he taʻu fē, ʻo lata fetaulaki ai mo e ngaahi talanoa, naʻe ʻi ai kiʻi tangata, ʻi ai tangataʻeiki, ʻosi mālōlō tangataʻeiki. Pea ko e faʻa talanoa pē hono tuku hifo e tangataʻeiki, ʻene hoko ko e faifekau, ko ʻene kiʻi ʻalu ia ʻo ako faifekau. Ko e fakameʻa pango ia ai. Ka ko e faʻahinga mindset ʻoku ʻosi taimi ke liliu meiate kitautolu. He ko eni, ko e ui e ʻEiki ʻa e kiʻi tangata ko eni, ʻoku tāpalasia ia. Tāpalasia he ui ko e kakai angahala, tangata angahala. Ka ko e meʻa ʻoku hulu ange ia. Ka ko e meʻa ʻoku hulu ange he te ʻiloʻi e ʻEiki mei mamaʻo. Ko hono fakahaohaoa kitautolu he ʻEiki. Ko e meʻa te ne fai kiate kitautolu ʻi heʻene hū mai ki hotau loto fale. Pea ke te ui tuku eni ia, tole mi fai mai ke tānaki. Mālie, mālie lahi ʻaupito. Mālie lahi ʻaupito e fanongo mo fakatalanoa, ē. Hangē ko e meʻa naʻa ku fuʻu mahuʻingaʻia ʻaupito au ia. Taimi ko ē naʻe aʻu ai foki e fakatalanoa ko eni kia Sakeasi, ē. Lele ko Sakeasi. Pea ko ʻeku, naʻa ku fakatalanoa foki ʻanepō ka ʻoku ou nofo fakakaukau ki he meʻa ko eni. Ko Sakeasi hanga he folofola fakamatalaʻi ʻene tuʻumālie, ko e tangata koloaʻia. Pea ko e ʻEiki, ʻosi mahino pē kia tautolu, ē, ke tau mahinoʻi e tuʻunga e ʻEiki. Ka ko e taimi ko ē naʻe, ko ʻeku talanoa ko ē ki he fakatalanoa ʻanepō ka ʻoku ou pehē. Tau fakatātā ke tau toʻo mai ki tuʻa. Naʻe ʻanefē ia ke lele ha koloaʻia, ē, kapau ʻe fanongo ha koloaʻia ke haʻu ha tangata masiva ki hono fonua. Naʻe ʻanefē ia lele koloaʻia ke ʻalu fie ʻilo, ē. Ke fie ʻilo pe fie mamata ki ha tangata masiva ʻangoʻango haʻu ki hono fonua, ē. Ko e masiva ia ʻo fakatonuki ia, ē, kapau ʻoku fanongo e masiva ia ko ha tangata koloaʻia milionea ʻo haʻu ki hono fonua. ʻOsi mahino ʻaupito ia, ʻa e tūkunga mo e mindset ʻo e masiva, kuo pau, ko e foʻi meʻa pau ia ke lele ʻo sio, ko e fie ʻilo. Ko e fie ʻilo ia ʻoku ʻai pē ia ki he tangata masiva. Tangata taʻemaʻu ha meʻa. ʻOku ne ʻalu fie ʻilo ki he tangata milionea koloaʻia, ē. Ka ko eni ʻoku ne hanga, ʻoku kehe ia, ē. Mālie ko e talanoa ko ē ʻanepō ka ʻoku ou pehē he fakakaukau. Ko e folofola ʻoku ne hanga ʻo hangē ko ʻoku fehangahangai e talanoa e folofola. Fehangahangai, ko e ʻuhinga ʻeku fakakaukau ko ē ke fehangahangai e talanoa e folofola. Ko eni ia ko e tangata koloaʻia ia. Naʻe ʻikai ke ne toe pehē atu ia ko e hā e tuʻunga, ē, mo e koloaʻia naʻa ne maʻu, mo e tuʻumālie ko ē naʻa ne ʻi ai. Ko ia eni ia naʻe lele ki he ʻEiki, ē. Pea ʻoku fakahaaʻi mai leva ʻi heʻetau fakakaukau ʻa e fuʻu mafimafi ʻa e ʻEiki. ʻosi tonu ʻaupito pē ia fakatonu ki ʻoku tālolo e meʻa kotoa pē ki he māʻoniʻoni ʻi he lotolotonga e ʻOtua. Tatau ai pē ia. Tatau ai pē ia pe ko e hā e meʻa ʻoku te maʻu. Ka ko e meʻa naʻa ku mālieʻia ke u fakatalanoa, ʻi he taimi ko ē naʻa mou fakatalanoa ai ko ē ʻa Pita ko ē pehē. Pe ko e mo ha lakanga ē, ko e te ʻalu pehē he kakai tokolahi, hūfanga pē he fakatapu. Ko e nau ʻalu ki he lotu, ʻo pehē ʻoku te ʻiloʻi e ʻOtua ē. Ko e te maʻu ha lakanga, te hoko ko e fai hiva. Pe ko e hā pē ha faʻahinga lakanga māʻolunga he siasi, ʻoku te kau ki ai. ʻOsi fakatonuki pē ʻi he te mindset ʻi fakaetangata, te ʻosi ʻiloʻi kita e ʻOtua. Ka taimi ko ē ʻoku aʻu mai ko ē ki hoʻomou fakatalanoa, pea toe sio moʻoni atu ē, hangē ko e fakatalanoa ʻaʻaku, naʻe pehē ʻoku, ʻi he foʻi konga folofola naʻe talanoa ʻaʻaku kimuʻa pehē. Te lotu ē, lotu e tangata ki he ʻOtua, ke tali lotu mai ʻene fiemaʻu ē. Pea fakaongoongo e tangata ia pe tali fakakū mai he ʻOtua. Ka ko e mindset ia e tangata, ʻosi fakakaukau pē ia ʻoku ʻiloʻi, ʻoku ne ʻosi ʻiloʻi ʻe ia e ʻOtua. Ka taimi ko ē ʻoku te nofo ai ko e fakakaukau ko e hangē ko kita, ke te kumi ha meʻa, ke te kumi, ke u kumi, ke u ʻiloʻi ʻa Pita. Pe ʻoku ʻi fē ʻa Pita. ʻIkai ke u nofo pē he mamaʻo pea u ʻiloʻi ʻe au ʻa Pita. Pe ko e tangata fēfē ia, tangata ʻulungaanga fēfē ia. ʻI he taimi tatau pē, teʻeki ai ke u fetaulaki au mo Pita, ke u fetalanoaʻaki mo Pita, ke u ʻiloʻi pea u mahinoʻi ia. ʻA ia ʻoku ou sio atu, ʻoku pehē pē fakatalanoa ko ē ke toʻo mai ko eni ki he tafaʻaki ʻa kitautolu, ki he talanoa ko ē ki he ʻEiki ē. Taimi ko ē naʻe haʻu ai ko ē ʻEiki ia, moʻoni hoʻomou fakatalanoa ē. Naʻe ʻosi taumuʻa mai pē ʻEiki ia kia Sakeasi. Lahi e ngaahi vaʻi hala naʻe tonu ke fou ai e ʻEiki. Ka ko e taimi ko ē naʻe fakatalanoa ko ē pehē, pea haʻu e hifo mai ʻEiki, fononga, fai mai fononga ʻEiki, ʻo nau haʻu ʻi Seliko. Ka ko e sio ki he ʻiloʻi he ʻEiki, ʻa e loto ko ē ʻo e tangata, ʻoku fie mamata tonu ki he ʻEiki, ē? ʻIloʻi he ʻEiki ia. ʻIkai ke ʻiloʻi ia Sakeasi, ko e meʻa ʻoku mālie ai. ʻIkai ke ʻiloʻi Sakeasi ia. Ka sio ki he tūkunga loto fie kumi atu ʻa Sakeasi ki he ʻEiki. Ka naʻe ʻosi ʻiloʻi he ʻEiki ia. Mei ʻi muʻa pē hangē pē ko e fakatalanoa, hanga he ʻEiki ʻo talanoa, ʻi hono fakatalanoaʻi ko ē ʻo Nikotimasi, ē? Teʻeki ke na fetaulaki, ē? ʻOsi sio pē ʻEiki ia ki he potu naʻe ʻi ai. Ko e foʻi meʻa tatau pē eni naʻe fai ʻEiki ko eni kia Sakeasi, ē? Mahinoʻi he ʻEiki, ʻo pehē pē tūkunga loto ʻo e tangata, ē? Taimi ko ē mahinoʻi he ʻEiki, ʻa e holi ko ē hoto loto, ke fie ʻilo ki ai, ke fie sio ki ai tonu. Ko e foʻi mōmeniti ia, ʻoku haʻu hangatonu e ʻEiki ia ʻi hoto hala fononga, ē? Hangē pē ko e, sio ki he loto ko eni naʻe mahinoʻi he ʻEiki, ʻoku ʻi ai e tangata ʻi he potu fonua ko eni ko Seliko. Ko Sakeasi. Teʻeki ke ʻilo ʻe Sakeasi ia, fanongo pē ia he mamaʻo ki he ʻEiki. Ko e taimi ko ē naʻe mahinoʻi he ʻEiki ʻi heʻene sio ʻi hono laumālie, ki he kiʻi laumālie ko eni ʻa Sakeasi. Mo e tūkunga loto naʻa ne ʻi ai. Naʻe ʻosi fakapapauʻi he ʻEiki ia, ko ʻeku hala fononga, taha pē ko e ʻuhinga ko e tangata ko eni. He ʻoku neongo e tokolahi e kakai ʻi he fuʻu lotolotonga. Ka naʻe taha pē taumuʻa ia e ʻEiki. Ko e tangata ko eni. Ko hono ʻuhinga. Ko e tūkunga loto, mo e holi hono loto. Hangē ko e fakatalanoa folofola. Vivili ki he ʻEiki, lolotonga ʻoku ala maʻu. Kumi kiate ia. Naʻe pehē ʻeku nofo fakakaukau ki he moʻui, mo e loto ko eni naʻe ʻia Sakeasi. Ko ʻene ngaahi lakanga, ko ʻene koloaʻia. Naʻe ʻikai ke toe ʻaonga ia he foʻi mōmeniti ko eni, naʻe ʻikai ke toe ʻaonga ia he ʻaho ko eni. Naʻe fakangangana kotoa ia, kae lele ia hangē ko e fakatalanoa ʻa Pita. Then ko e kau leka pē taha hala kaka he fanga fuʻu ʻakau ē, ke nau ō vaʻinga holo, pea nau kaka pe ko hai māʻolunga, pe ko hai ʻe māʻolunga taha. Ka ko eni ʻi he pongipongi ko eni, naʻe liʻaki kotoa ʻe Sakeasi ia hono tuʻunga, hono taʻu, hono koloaʻia. Meʻa pē taha naʻe ʻi heʻene loto mo ʻene fakakaukau, ke vivili, ke aʻu tonu ki ai, ka ko ʻene sio ki he fofonga ʻo e ʻEiki. Naʻe kaka. Naʻe kaka. Koloa pē ke mamata ki he ʻEiki. Pe ko e tangata fēfē eni. Pea tā neʻineʻi pē ke tonu ʻa e ʻOtua ia. Ko e hala totonu eni ke u afe ai. Koeʻuhi ko e tangata ko eni. Ko e tangata eni, ʻoku ongoʻi he ʻEiki, ʻoku vivili moʻoni ange. Ko e fie kumi ki he, ko e fie ʻilo ki he ʻEiki. Ka ko e meʻa naʻa ku ongoʻi ʻoku ou fiefia lahi ē, ʻoku ou mālieʻia he folofola ko eni. ʻOku ou ongoʻi fuoloa ʻaupito ʻoku ou ʻaho kotoa pē, Sāpate kotoa pē, ʻoku ou fanongo mai ki hoʻomou talanoa, ē. ʻOku ou fanongo mai, pea u talatalanoa pē ki he ʻEiki, ʻoku ou pehē ki he ʻEiki, ko fē nai ē, ko fē nai ha taimi te u, ʻoku ou fie foki mai, fie kaungā kau mai mo kimoutolu. ʻE fakafāmili ki he ʻEiki. Uike kuo ʻosi, naʻe ʻikai ke u hū mai. Pea ka ko e ʻuhinga ko e uike ni, ʻosi fakapapauʻi hoku loto te u kau mai. Ka ko e ʻuhinga ko e folofola ko eni, ko e meʻa ʻoku ou fiefia lahi ai. Hanga he folofola ko eni ʻo huluʻi mai. Toki fakatonuki ʻe he folofola, ʻe te ʻiloʻi e ʻEiki, ke te ʻiloʻi e ʻEiki, tā kuo pau ke te kumi moʻoni kita. ʻAki ha loto, ē, ko e tūkunga loto moʻoni, ko e tūkunga loto ia, ʻe afe mai e ʻEiki ʻi hoto loto, ki hoto loto fale. Ka ko u tuku atu, ko e anga pē ko e kiʻi talatalanoa atu, ʻikai ke fuʻu fakaaʻu ki lalo, he te tau hifohifo māmālie pē. Ko ia, mālō.